Tame malipocho anuano ya son. Wamono tame mabukanji cho anuno ya son bo mende suno no do mende omotilo. Yeke yedonu mi mende le donu mi do we nenu. Bomdo to kuku me boda jile. Fie uwe ajenai anava to kuno d'avion si wa lodong nde uti kaka alo viva imu mi bo sinsen golo emi mamo nde vole ko ayi du agbagba mo be no ti pepepe do mu emiyan agba egbado mi Ntena mo bena sokwe pepepe doa muine ante siwe o me ru pe oro e kodo me do pe kopo me kale joja jiwe yen ko yo bo amele wesu kikan mi mo gbe je a npo yo ho jo amele wesu kikan e do nu ku e nton mayero kogera lo menu mi bondali bawe afopera si je ganji bonu wiwa je bipino le ti di kolo zoni zizi opon kara si je bona mi na me eri le aji je dondo wi ojo ero medu ero fi alo boda me enu kade si yen wa yi je bi ba pe gbon sa meji emi mamo a ye donu mi me edo ma ume wali ene iweze omayo ponto to kuku me boro isunya eri agbo ape mi emi mamo a o se kuda ande menira ali oji mi gwere mi kekere bo alogo onu mi ikano mo media metero emeledie Renio eva ibrodo taji me oje koje doji de nyala gbon de nhaya gbon ye sotun ra fo e ba bo fe ra fo bi onu sun ike bo inaka iha ha mi bele gulu au beto nko he okudo eno agbon no vi maloni wa we gbon gbere o meto ele ejena ko bora le do awano ika yemewe ndi nwa kunje oro made ma umenvu eme atinjo ma kuvi yoro mi do pe di donu gbero to ma igbe nu epo